Ya, sebelum pada sore hari ini parade ngelawang dimulai, izinkanlah kami mengaturkan puja pangastuti dan sesanti angayu bagia ke hadapan Tuhan Yang Maha Esa, Ida Sang Hyang Widi Wasa, dengan menghaturkan pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Baik hadirin, para penonton dan para pengamat seni yang berbahagia, parade ngelawang dengan judul Siwa Tatwa. Diceritakan perjalanan Trismaya turun ke bumi, Madya Pada, menyusup mencari keberadaan Hyang Siwa yang sudah berubah menjadi Hyang Kala Rudra karena ingin bertemu dengan Betari Uma yang sudah dikutuk menjadi Betari Durga. Pertemuannya itu menyebabkan munculnya Grubug Agung yang disebabkan oleh buta kala yang muncul bertebaran mengganggu kehidupan manusia. Sang Hyang Trismaya segera turun, Hyang Wisnu menjadi telek, Hyang Brahma menjadi topeng bang, Hyang Iswara menjadi barong suari, ngelawang, menari-menari, mengelilingi para buta kala agar Sang Hyang Kala Rudra dan Betari Durga somya rupa. Berkat tarian ngelawang, Sang Hyang Trismaya, Hyang Kala Rudra dan Dewi Durga kembali somya seperti semula, yaitu Siwa Uma. Penata kostum, Ni Wayan Swastini dan Ni Putu Ari Sidiastini. Penata, I Wayan Budiarsa Mayu. Artistik Direktor, I Made Sidia dan I Wayan Sira. Ide cerita, sesepuh sanggar, almarhum I Made Sija. Penari dan penabuh, Sanggar Seni Paripurna Bona. Penata tabuh, I Kadek Sugidiarto dan I Dewa Murtika. Pimpinan sanggar, I Made Sidia. Baik hadirin, para pengamat seni dan para penonton yang berbahagia, inilah parade ngelawang dengan judul Siwa Tatwa. Selamat menyaksikan. Nah, luh, luh, panyeroan ajak makejang abang. Mungguing ada pangandikan Ida Hyang Betari lautang, lautang maparidabdab ajak makejang ngiring Ida Betari. Nah, kéto suba, kéto lautang, lautang. Nah, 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 panyeroan ajak makejang mungguing ada buat pakayunan Ida Hyang Betari pacang kacunduk ring ragan Ida, kénkén Nyai siaga lakar ngiring apa tusing? Lautang matur. Nggih sampun siadia sami. Durus. Inggih sampunang sumedia, wangiang titiang pacang ngiring pamargin Hyang Betari. Durus pamargi. Wéh, Beli. Jeg ngaba mik sing idup, Beli, mik. Idup, Bang, nak malu mik, nak jeg malu magending kéné, bo. Wéh, kalimang nyagjag rong telu, milu masih ngayah. Oh, pang nawang masih PKB itu ada. Bah, aja. Hah? Né madan Art Center. Tawang Beli tema PKB aja né. Yé, ané madan Jana Kerti. Oh. Hah? Artiné raga mulat sarira, pang nyidang iraga sadar diri, kéto artiné. Apa dané patut laksanang iraga? Ada dané madan catur sedana. Abesik pang nyidang iraga terlepas tekén ané madan unsur dualitas, kéto pang Beli nawang. Ada liang, ada sebet, ada jelé, ada melah. Pang sing di suba ngelah pis liu gén Beli marasa liang, di suba sing ngelah apa, jeg sebet ba Beli. Patuh cara ngalih. Ah, cara ngalih tujuan Beli sing kéto. Amen ba misi, amen keneh Beli, jeg liang ba Beli. Hah? Tuh, pamekas sing kéto. Ada né Beli kelawan cang dini ngiring mamarakan. Hah? Ada né Beli. Dija bena ada né né. Hah? Nah. Mapan makejang dané ada di gumi Ida Dané Ngardi, awinan si Beli sing dadi lakar pati tulak ring linggih Ida Batara. Nah, saja. Beli ada ulian nyén. Cang ada ulian nyén. Awinan Beli idup buka jani apa kranang? Kita dané ngranang. Yé, asal ba makita jeg idup ba. Ha, coba ja asal ba Beli makita jeg mesti ba idup. Asal ba apa dané to? Mati sing ba makita. Nak ngibak-ngibak monto to. Duh, duh, duh. Ah, duh. Engkén. Pang sing data-data bakat titiang dini supaya raga perlu waspada, introspeksi diri, sadar diri, duh, duh. Ah, saja, duh, duh, duh. Ané nomor dua apa? Ada patut iraga nyalanang tresna asih. Sing ja tekén manusa doang. Teked ka iba buron, teked ka enting-enting patut iraga ngelarang dané mah. Tapi, ah, tuh. Ané nomor telu, patut iraga ngicalang dané madan sad ripu. Narana satru mangluwih kana gelangana ring ati. Kadén musuh ané dia apa kang ngranang iraga. Hah? Di musuh né madan satu. Ah, tuh, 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 tuh. Ané nomor empat. Patut iraga nyalanang dané madan swadarma. Kénkén kewajiban bena dadi manusa. Dija benané ada, nak ngudiang bena dini. Ah. Oh, saja, saja. Nah, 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 pang sing ulianang beli dadi rered kawibawan Ida Betaran beli kalawan cang. Ah, nah, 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 lautang, lautang, dabdabang, dabdabang. Nggih, beraseng, nggih, beraseng, beli. Duh, ya répot ja ngajak ngomong aja. Béh, apa ya alih? Inggih. Ratu, Ratu Paduka Batara, durus, durus medal. Cang alih bingkil baru tawang cai. Hah? Ketarang cai, nu cang sing nyak idup, kemarin tuh. Duaning sampun antar antuk titiang. Durus, durus. Ngiring kadi wibawan Ida Beli. Jangan ngobrol rasa cang. Sing ada nyidang nyaman pada. Ketarang, ketarang cai segitu. Inggih, napi wénten wacana durus? Ai, titiang, titiang parek kan Palungguh Cokor I Ratu. Titiang. Rikapan titiang purun tuna yana tuna punika titiang sayaga jaga ngiring. Titiang sampun siaga ngiring. Nah, Paman, jani ada pikayun anaké buka manira, lakar. Alih, ané pesengan rabin Ida, ané mapesengan Ida Betari Uma. Yén ning kadi asapunika mungguing pikayun Palungguh Cokor I Ratu, durus, durus, titiang. Inggih, durus, durus. Ngiring Ida kadi pamargin. Titiang sampun siaga ngiring. Nggih. Kuduh Déwi, Adi Déwi Uma anaké buka Déwa. Kalintang kalistu ayu anaké buka Déwa. Kénten paos Ida. Halo. Né jani mapan kalulut asih anaké buka manira, lan pada cipnayang kapitresnané déwa marep putus kenang anaké buka manira. Durus, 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 durus. Déwa Ratu. Ijo alih sing maan beli. Itu buat Aduh. Iya, ya Ratu beli. Dados sakadi betiosan tu wénten tatu. Dana Palungguh Cokor I Ratu. Adi mangkin. Nah, adi-adi, masih watan beli né anaké buka déwa. Rasa-rasa natan sida ja anaké buka beli. Ngelanturan. Kelurut asa dini, kemudian adi. Nah, né jani dadi kasakitan anaké buka manira. Nah, né jani adiné lakar beratang beli, ngalih dané madan empahang lebu, ditu di jagat Mayapada. Ngadepin candi. Kadang salah, inggih napi? Ya, sané mangkin wénten pengasan Palungguh Betara jaga ngunci kawéntenan. Punapi mangkin, Ratu? Inggih, pangyang titiang ngiring, Ratu. Ayo, datang, datang, datang. Hei. Lihat. Beli pengidang, Mas. Hidup mula harus ngalih liang. Gitu, ngalih demen sih gitu. Mun cara jauh, harus ngidang arit. Siap apa cuma kayak dadi manusia jadi. Iraga dini idup di alasé. Dadi kok wah, pangangon sapi, nganing arit. Mapan guminé ngancan arit, pang sing masarit, pang sing iraga ngejepit jalan, ngebirit, kawan, awak, kanti, arit. Yadi asun makan Gaya hidup sulit. Kéngkén to, kéngkén. Iya. Hah? Gaya elit, hidup sulit. Ngimuh, minum. Tuh. Yén minum Sprite sih setiap hari, jit sih keprat-kepritnya. Lebihan panas pasang ada antu. Mapan iraga dini as. Dadi raga pangangon. Oh, setiap hari sedina-dina iraga ngangonang sampi. Idup ngaritang sampi. Maburuh kén sampi pang ci nawang. Sangkalan raga idup di mercapada, pang tawang jani orina nyén. Idup di mercapada dadi manusa, kadén suba di sastrané munggah to. Apan kang janma mangluna déni kanang buta kala. Dadi manusa, nak luih kén buta kala. Apa nimitanian mangkana? Babné to. Mapan manusa wenang tumulung awakné ring sangsara, masadana suba asuba karma. Jani yén sing déwéké padidi nulung tekéning madan pakéweh, nyén buin kal nulung. Cara jani lantas, i manusa idup di mercapada mabekel ané madan manah, mabekel ané madan budi. Pikiran ci ngelah. Sangkal cara jani lantasang jana kerti, apa madan jana kerti? Memuliakan manusia, kaleng jana kerti, parama guna wikrama. Mengangkat harkat martabat sebagai cai-cai makejang, dadi insan yang unggul. Oh, pang ci nawang. Oh. Iraga idup di gumine harus dadi manusa tangguh. Oh, tangguh. Dadi pengeluh. Oh. Bani tuyuh, bani mesuang peluh. Oh. Bias kene sing otak dia. Oh. Tahu. Ngeres. Weh. Sang sing munafik. Hidup cara jani itu harus realistis, pang tawang dia. Sing perlu dramatis. Apa? Kita bikin romantis. Kita bikin romantis. Bikin romantis. Dadi magending dadi. Artinya yang ae romantis. Jeg drama iba, jeg gending kan iba. Jani jalan. Mapan jani suba kal tajeg Sang Hyang Baskara Dipati. Oh. Jani jemak. Sampi jemak. Sampi jemak. Hah? Sampi kal arit sih. Nah, arit bang sampi. Nah, jalan jemak, jemak. Jemak. Jalan, jalan. Weh, gas, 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 gas. Gas, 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 gas. Kéné polos ya to. Wah, beres. Isi, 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 isi. Héh, kéné, rengas ya, rengas. Yang tegarang. Ci bisa basa Sambi? Nah, takon. Takon nang. Nah, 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 si takon, nah. Wet, wet, ya. Bedak. Layak. Sampi ngidang ngomong. Ci jani, ci jani. Apa ya tadi ya? Padang, bang, padang, kéngkén. Oyong, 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 oyong. Ini polosnya tuh. Ini polos sampai itu. Hah? Kéngkén tuh. Konén ngarit. Yé, ajak. Jani kal kéngkén deh. Mu ditu sosis beliang. Sosis. Duh, ah. Nah, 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 nah. Ale, ale. Apa dah, ale, apa dah? Jangan pejalane. Wéh, sampun rauh ring mercapada, Ratu. Nah, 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 jero, jero né pangangon ajak dua, ada mungguing betarin titiang lakar matakon. Lautang melang-melang matur nyén, inggih durus mawacana. Dah, dah, dah magarang, dah magarang. Cén, cén melang né, né, cén melang né. Dué, tiang madué jero, tiang madué. Niki kocap. Nah, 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 jero pangangon. Ada mung pakarsan di ajang mapakarsa empehang lembu. Makin numun, makin numun. Makin numun. Makin. Napi, napi, nang napi karsan? Napi, napi? Ngereh empehang. Nggih, nggih, patut, patut. Duh. Sadurung jeroning titiang jagi mataken kén jeroné. Sampun mriki jeg dados nembé dadi ngranap busana mriki ka tengah alasé. Ngereh titiang sada ngereh empehang nang mangda tatas antuk titiang uning. Ida ten ja wénten sios wantah Sang Hyang Betari Uma. Nggih. Rabin. Ida, oh. Betari Uma no. Ngudiang ada Betari Uma ka tengah alas. Engkén to. Percaya, Cik? Percaya? Hah? Percaya? Ada Déwi Betari Uma. Nah, pitung ini. Jeg dados tiang dadi jeg ada Betari Uma mriki ka tengah alasé. Kéngkén ja mirib. Napi tetujoné Betari Uma ngereh empahan? Nika sandang titiang patut uning. Pang Hyang titiang pacang aturin ring pangangoné. Nah, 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 kéné jero pangangon. Wenang Ida Hyang Betari tedun Mai mercapada sing ada lén tetujuané ngalih empahang lembu. Empahang lembuné ubad ring Sang Hyang Siwa duaning Ida sungkan. Sungkan, oh, gitu. Né empahang lembu jalaran tamak. Puniki nggih. Nah. Becikang, becikang mireng. Yén empahang puniki ring tengah. Niki nak pinakaning para panganggoné sami, yén nika aturang titiang kén jeroné, napi anggén titiang ngamertanin titiangé. Niki jero panganggon. Akuda ja. Titiang naur kénten. Diastu nganggén pipis, mas, arta brana, napi ja luiré punika anggén nebus. Kéwanten jero mrasidang nikang manten matur ring linggih Ida Hyang Betari. Jeg pacang icén. Kéwanten tukar antuk empah lembu punika silurang. Empahang titiang tan ngadol. Yén jeroné jagi numbas sampun angkén titiang, titiang tan ngadol. Yén jagi urupang sakadi baosé wau, masilur sakadi baosé wau. Napi kal anggén nyilurang? Kéwanten, pija pakarsan jeroé yén kala nyidang orang kén. Wih, pipis. Wah, kéto apa mas, raja mulih makejang apa ja kenehé? Kesugihan. Ya kan? Sakancaning kesugihan, apa ja né ketagih kuala bisa ngorang kén jero kén Hyang Betari. Titiang tan, napi wau nika? Kayu pulih. Napi? Kayu pulih. Raja mulih. Raja mulih. Permata ané mulia, permata mulia. Permata mulia. Mas. Oh, yén to adep di peken Kreneng to, anu lah. Oh, niki nak dagang mas di tengah alas. Tan dijarah titiang. Wah, ten kayun ipun. Engkén. Hitungané né. Nah, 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 kéné, kéné. Apa anggon penyilur cek tolong orang kéné tuh, pasti. Aduh. Nyén liwat tiket pesawat kéné. Wah. Ongkeb genah, kleseng bajun ciing. Yén Yén Betari Uma ni. Nah? Yén Betari Uma kayun kén titiang, akuda ja ngereh empahan. Jeg telung belék kalaliang. Wih. Kuala syaratné? Kuala pang nyak. Nyak itu nyak udiang. Biasa. Pangangon sakit gedé. Karuan kadén tiang Betari néné nak dadu. Duga men ci nagih ané tidong-tidong. Mara nagih masilur. Ajak jani masilur sing nyak. Mun sing nyak sing. Sing kéweh. Mulihan lakon coba. Wilah, wilah, ngeri. Laksana. Sing nyak, sing lan. Yéning tan sida mulih ngempahang lembu. Tan jep, tan pradéné ia iraga. Ajak nyak, nyak kayun tan kayun, raris. Mangda gelis niki ampun. Cek kayun. Oh, tuni kéto mara yo. Nah, yén ampun kénten. Raris, tutup pejalan titiang. Tutup pejalan titiang. Aduh, Ida Iraka sapunapi, aduh. Ada misi nak kocek ngil, ngil, maé jalan, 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 jalan. Tutug jalan tiang. Ratu Hyang Betari, becikang, becikang makita raga. Inilah bosnya. Ingat. Duaning sampun kayun tiang puniki nirah empohan kangguang cenik wadah. Cek gelisang ambil, cek gelisang matilar sekali lagi. Niki sampun ring mawali ka Siwaloka. Lungsan. Harus itu. Nah, mapan suba. Kangguang cicing, Mat. Nah, iwak sepi ya? Mapan suba kalah jani. Belah, belah aja, sambil, belah aja, sambil. Duh, beli, énggal, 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 beli. Goblok. Bah, kéngkén jam ini. Pamargin Ida Betari. Titiang Ratu. Inggih. Yéning kadi asapunika ngiring-ngiring jantos. Pamargin Ida Hyang. Dados Ida. Jalan-jalan. Saret mula. Ya. Turun, turun satu dengan takut. Ya. Inggih, durus, durus. Durus unggah kang puniki sampun prasida yari matang bahang lembu. Ring endi kita amrih lembu? Adi, adi Déwi Uma anaké buka déwa. Tunggu tiang dadi jeg aluh-aluh I Déwa makateng dané madan empehang lembu. Kadi rasa mas I Déwa sing apa, pipis I Déwa sing apa, apa anggon I Déwa pasilun. Jeg aluh-aluh. Titiang molih ring Majapahit. Terus unggahang mangda gelem. Yai Déwi Uma, kadi apa sida amrih empehing lembu? Don dadi jeg sing kekeneh pananaké buka manira. Kéngkén I Déwa makateng dané madan empehang lembu. Enak warak kena lawan makan. Dadi jeg nengil kéto I Déwa, matur, matur I Déwa. Yai, warak kena lawan makan. Ajan kenapa kita menang? Dah jeg nengil dadi kéto. Dah kéngkén mirip yang. Lah caya. Aduh. Sing buongan, sing buongan kerodo itu. Anak yang kanu merangki, merangki. Nah, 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 paling melah cening, cening Sang Hyang Gana anaké buka déwa, tumedun, tumedun déwa. Celak sira. Hyang, Hyang Gana Pati. Nurusan satu pati. Bah, Déwa Ratu. Kéto buat kawibawan Ida Betara beli kalawan ingkang. Duh. Iya, ya Ratu. Iya, ada. Sampun kudu yoyo iki sirang kamu. Mangkadiang punapa? Mangkadiang punapa? Inganika, matiné, uli kramané sira Ratu Pati. Oh, inggih, pidaging nawegang titiang mapangatur ring Singgih Aji Hyang Siwa. Napi wénten bebaos jani jaga pacang baos sakadi pranagata dados nang kesengeng titiang mangda pedek jani. Nah, cening, cening Sang Gana anaké buka déwa. Né mapan i déwa sampun weruh ring saluiring daging tenung, né jani jalan dabdabang, dabdabang. Iwas nang kéngkén mirip pamargin ibun cening ditu di jagat Maya. Oh. Inggih, inggih, turun, turun. Nah, lautang, lautang, Déwa. Aduh, beli. Béh, kéngkén jena mirip. Kéné, sira pula iputra pangelaraken gati di kadang senggama marwata di kadang mercapati. Punapi mangkin? Bani Déwa tekéning biang Déwa sing bunga lontar Déwa pacang kegeseng antuk Ida ya biang. Ai Déwi, luwiring raksasa paripurna. Duh, dong kéné nyén para solah i déwané adi. Sing anut kéngkén pratingkahing para déwatané dini di jagat Siwaloka. Sinten? Ya, ya, nika mangké, Hyang Siwa. Pangastu Déwi Uma madadi. Nah, sing buungang, sing buungang kapastu anaké buka i déwa, matemakang manadi Sang Hyang Durga Berawi kéto. Inggih, inggih, turun, turun, Ratu, Ratu. Aduh, kéngkén, ja mirip lakar panadéné beli. Aduh, ning kisang. Aduh. Iya, ya Ratu beli. Iwasin, iwasin. Duh. Dadi matemakang Ida manadi Sang Hyang Durga Berawi. Inggih, inggih, turun, turun, Ratu, Ratu. Iwasin beli pangantek Idané luir kadi Gunung Mahameru. Béh. Saja buka raos céné to. Rasa-rasa kenyong. Panyuryan Idané luir kadi surya kemar, Déwa Ratu beli. Inggih, inggih, inggih. Tegakin, tegakin iban cainé, Tun. Magejerang rasa-rasa jagat di Sumedal. Ida Betara Durga buka jati. Alon-alon, alon-alon, Ratu. Adi jaga lingus rasa-rasa angin itu yang panas saja. Apa ya kepenadiané jani itu? Ayo, adikku mangké, Hyang Siwa. Menadi Hyang Kala. Sama kedua. Beli, wasing Ida Betaran, beli, Ida Betara Sang Hyang Nila Kanta. Sawireh jagat. Sangkaning krodan Ida mawinan dadi Ida mademakang dadi Sang Hyang Kala Ludra. Anggan Ida nararis kapastu nyuruti rupa Ida dados Kala Ludra. Ya, betul. Wang Ida. Aduh, alon-alon, alon-alon, Ratu. Adi, adi Déwi Uma, I Déwa, yén tan baos Ida Betara beli. Nah, né jani deleng-deleng anaké buka manira, mapan suba matemakang manadi Sang Hyang Kala Ludra. Nah, nah, né lautang jani kemu. Kemu ka sétra Gandawayu jenengé. Né jalan-jalan beli, iring-iring tadi pamargan Ida. Inggih, yén asapunika titiang ngiring, ngiring Ratu. Terus, terus. Aduh, kén bat madaya jani. Sing nyidang orang apa. Jeg ngancan-ngancan kenyong, ras-ras jangan. Bisa. Sangkaning kawisésan Ida Betara beli. Kanti lantasan jani kenyong guminé beli. Aduh. Ya, ya. Aduh, Déwa Ratu beli. Wasé, wasé beli. Ida Sang Hyang Trismaya. Aduh, kéngkén mirib. Kadi pamargin Ida Betaran beli kalawan Hyang Dini. Nah, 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 kéto iwasin, iwasin beli. Dahating matur gama. Dahating mawisésa. Rikalaning karodan Ida, dah kawinan dados tumpuk guminé beli. Iwasin beli. Rikalaning Ida majeng kangin dadi bedangin jagaté. Becik. Virus sing pepegaten, kerubuk-kerubuk guminé beli. Aduh. Kénten kawisésan Ida Betara. Para jana sarwa prani makejang. Oh, tuh, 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 iwasin rikalaning Ida majeng kauk dadi bedauh jagaté. Becik beli. Makejang, jangan podane cakep. Merana dadi jagaté Déwa Ratu. Betul majeng kelod Ida Déwa Ratu, dadi ditu beluat guminé grubug. Béh, kéngkén apa madaya. Nah, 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 jani iwasin, iwasin beli, Ida Betaran beli. Oh, Ida Sang Hyang. Iwasin beli Ida Sang Hyang Trismaya kanti parung para déwatané ditu di swarga loka. Dadi ada pikayun Ida lakar makarya dané madan ilén-ilén to iwasin Ida. Betara Wisnu matemakang madadi télék Ida Déwa Ratu. Ida Betara Brahma matemakang dadi tupéng bang. Ida Batara Siwa lantas. Ida Batara Sang Hyang Iswara matemageng manadi barong tuadipih, Déwa Ratu. Kayangket ka Ida Batara ngailén-ilén, Déwa Ratu. Sawiréh iraga dadi manusa sing bisa melestarikan seni dan budaya. Tuh, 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 pih, Déwa Ratu, kanti kelangan-kelangan Ida Batara beli, Déwa Ratu. Becik-becik kang Ratu, becik-becik kang. Becik-becik kang Ratu. Aduh, beli, wasin, wasin, Déwa Ratu. Kénkén, Tut, kénkén. Rasa-rasa suba ngancan-ngancan. Dadi kelangan, kelangan Ida Batara beli. Lawan Ida Batara, Tut. Ayo, ayo. Yén, wah, ada nyala. Oh, iwasin, iwasin. Sing lakarang sida. Becik, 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 Kang Ratu. Né suba perlu beli. Angon teduladeng di gumi. Iraga dadi manusa patut nglestariang dané madan waris budaya. Budaya né, Tut. Ané madan seni kelawaning budaya. Yén sing iraga nyén, nyén, nyén. Nah, aja, aja. Oh, do, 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 bih. Kéto bungah kéto, Déwa Ratu. Rasa-rasa seneng kayun Idané nonton. Kawéntenan ilén-ilén. Ida Sang Hyang bisa nyuwun, Tut. Ini kita udah pernah ada di Bali. Aduh, Déwa Ratu beli. Duh, ada Déwa Ratu. Makejarang, makejarang guminé beli. Aduh. Mara marasa bengong, cangkul. Kristus. Asida Hyang Betara. Somya kawéntenan kawisayan Ida Sangkali. Udah cening, cening para panjak makejang kéto masih katekang angin. Ayo. Né, suba éling ka jati mula anaké buka manira, an manira marep tekén I Déwa makejang. Rikalaning madan wuku dungulan patut I Déwa nglarang palelawangan mapan lawang kinaraning pintu. Pintu ring soang-soang paumakan, ditu patut. Inggih, inggih. Inggih, padangké katitih wecanan. Paduka Betara. Mungguh baos Ida Betara Siwa, Tut. Apang sida nglestariang pelelawan ri tatkala nemu ning wuku dungul sing ida. Nah, nah, kéto-kéto nyén cening panjak-panjak mémé ajak kejang. Dané ada dini di mrepaca pada. Nemu dané madan sasih kasanga beli. Nah, patut né madan pacarewan, tetujoné sing jada lén tuah nyomia sakananing buta kala, pinaka réncang Ida Betari. Saja, saja. Dumadak, dumadik sida, Pak. Kénten saking pisaman Ida Betara. Inggih, turut, turut, Ratu. Nah, akéto cening para panjak makejang. Nah, nah, nah. Akéto lan dabdabang, dabdabang. Gelarang, gelarang buka jani palelawangané beli. Nah, kéto masih apa ritatkala nemoning sasih kasanggu patut nyedaga gelarang madan angluk merana sing ada beli. Dumadak, dumadak sida paripurna jagaté beli. Wah, nah, pakéto suba. Nah, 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 nah. Lautang, lautang, panjak, panjak, panjak. Panjak, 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 panjak. Iring-iring kadi pamargan Ida Batara. Nah. Sabar.